the Irish Gaelic language, Gaeilge, the Universal Declaration of Human Rights. Sílitir na duine ile sir agus cónaíonn ina ninit agus ina garta. Tá bua an réasún agus an chunsiasa acu agus dlíad iad hain dumpar de bhín bratharcha sa le chéile. Numbers: a hain, a dó, a trí, a cahar, a cúig, a sé, a seach, a hoch, a ní, a dé. Words and phrases. Dia gwit, gurf machagut, ceart galore, gofm lascéil, má sé dha hole, sláinte, anwa, slán, an bille má sé dha hole, cábhfuil an leithreas, éire, éireannach, Gaeilge, se, níthe, is mála mé, an bhfuil sé ceart galore, tá sé sin go maith, cábhfuil, céird, caitheann, beagáningh, foiilthe, móra na madanna dit, ítheá, gurf míle maithagat, tá foiilthe rót, fiberbe, Gaeltacht, teachtorna, beor, ceann eile má sé dha hole, tá grágam dit, cohórdas, tá brónarm, cad a bholfá, cad é sin, cad as dit, is as, dom, cad é mar atá tú, tom go maith, cad is anam dit, is anam dom, tá áthas orm búla leat, agus orm se freisin, seo, sin, an seo, an sin, spéisiúil, sa bhleasta, ceart, úntach, go húntach ar fad, gnóthach, níos déanaí, anis, mé, tú, cara, ledachol, nóig, ein théim, tigam, ní higam, aber a rí sé, má sé dha hole, tá beagáningh Gaeilge agam, chuir Gaeilge dom le dha hol, cad a spríle, cabhar, céan thró, inniu, a nocht, a máireach, isca, sonna sásta, álinn, an álín, ná bach leis, cén cuí a bhfuil tú, scríomh é má sé dha hole, ná leabhar cótapasan má sé dha hole, is féidir, go n-éirí leat, dia gwit omthranóna, thorbár, béarla, teach, óstáin, bíalinn, siopa, shroid, grá, idirlíon, fón póca, ná bach le mach, an bhacaigh is ní bhacaigh, mach an bhacaigh leat. Conversation 1. Ceach bhfuil tú? Is mi sé ife, cén tanam tartsa? Brendan. Tá se go despóla leat a Brendan. Cé asú ife? Ascaile. Cé asú hain? As tibredar nó gúchas méach, tá mé mo chónaí maileach lí inis le 5 bliana nús. Bhfuil tusa do chónaí maileach lí tú féin? Tá mé mo chónaí in rim conrach. Bhag man seo timpeall 3 bliana ó hin? Bhfuil tú sú leis a gúrsa seo? Ó tá. Tá sé blianta fadó láir mé Gaeilge ach tá súil gom go dúcha sé rascom tar éis cúpla rang. Conversation 2. Díghid, díos muireghid, is mis is arach an í lein. Cí chuil tú? Is mis sé imer, tá sé anúar maid in chu? Tá agus tá sé báiseach is chomá. Tá naim sé go donna fi láthair, an féadlam cairú leat a thuircha. Tá minsa den agalah. Den agalah? Ach níon hagalah ar siúil go dtí maid na mórach. Dá riire, agus tá mis sé tréis teiste les á luin. Bhí mé cinnte go raibh siad ar siúil inniuh. Tá bronnarm faoi sin. Mai cup an té agat? Beg gur maithagat, nach mé an tamadáin. Conversation 3. Seohí Blíd agus seohí David. Tá sé go deas budalibh. Agus seohiad Maeve agus Louise. Ceach bhfuil sibh. Ceas héna darn. Is as nómh me ach tá má chónaíonn seo maiile clíanis le blion go léanús. I maiad balla clia? Is sprála me. Tá má chónaí lá na carach, mar sin is féidir am siúil ga chát. Níl má ach cearúr a siúil ó nabal. Tá sin go hénta, caim súr go léith ar Mosca máidin agus tróna. Is crá cria